Hey, muy buenas y bienvenidos a mi humilde cocina. Hoy vamos a hacer huevos poché al microondas. Comenzamos colocando film sobre un cuenco y encima pondremos un poquito de aceite, una pizca de sal y cascaremos el huevo. Vamos a recogerlo por los bordes para formar un saquito. Mientras tanto calentamos un poquito de agua al microondas. Cuando tengamos los saquitos y el agua caliente vamos a introducirlos dentro y los taparemos con un plato o lo que tengamos a mano. Y lo llevamos de vuelta al microondas durante minuto, minuto y medio a máxima potencia. Y ya tendríamos listos los huevos poché para utilizar para lo que quieras. Tú ya has podido ver cómo los he usado yo al principio de este vídeo. Y hasta aquí con el vídeo, un platazo muy grande, hasta la próxima.